Hi guys! So karon mag-reacting ko sa Sprunky animation kana si Oren na in love siya ni Jevin pero female na Jevin. In love siya babae na Jevin. So tanaw tabi. So to si Oren si Pinky paborito ng couple nako. Especially si Oren paborito na ko siyang character sa Incredibox Sprunky. Oh, ganahan gid kong Oren oy. Sige sige. So good ta. Dosa na akong volume gamay. Nani lang para makadungog mo. Alright, so good to. Happy kay sila oy pero nay nag-spy nila, nay nagtan-aw nila kinsa man na. He must be. Oh, si Jevin girl, female na Jevin na version. So mer na selo siya o gusto siya ni Oren pero naman si Pinky siyang paagi. So basin mangita siyang paagi kana si Oren ma in love niya. Sige sige sugod tabi. So, naggamit siya murag love potion. Baila oy, sabotage man kayo. Sige, sugod ta. I want to keep our beautiful memories. Say hi. Hi. Awa good sila, cute kay sila. Number one couple, orange and pink color. Especially ang orange kay paborito na akong color. Ay, wow, napod siya sa Merg Tower sa Italy ba? Katong Merg Pizza na ba? Rome? Gitawag ba ang capital ba sa Italy? So, mao ba? So, nato sila sa tower. Nindo ta oy. Sweeto, gid si Ori ni Pinky oy. Wait a moment. This time, I must succeed in proposing. Oh, so nagpropose. Uy, so napaningot si Oren, si Jevin girl, gisabotage niya siya, gibutangan niya ang potion sa yang tuwalya so para itrapo niya sunod matakod siya sa potion. Pero unsa tong gikuan niya? Oh, proposal. Ka-sweet. Mag-propose ta to siya pero murag mawa na siya ng proposal nun. Daway, paita. Hate gid ta kung naay villains, di ba? Pero mamasa na makadaog kuan conflict or action. What's wrong with you? Natakod na siya na epekto ng potion niya pag trapo niya. Huh? What are you doing? Awa lagi na nagana gyud ang plano ni Jevin girl. Agoy. Dapat si Oren ug si Pinky gyud kay siya gyud mo original couple sa Incredibox Sprunky. Pero ta tong sumpay bi. Gikisan pud yung kabot mga ilay na. How could you treat me like this? Oh my god, nangluoy kong Pinky. Nangluoy kong Pinky, guys. You used drugs on him. Yes, nakadiscover siya, nakasusi siya sa kuan asa ang say tungod. Merg morning part ni Pinky, merg morning plano ni Pinky ikuha niya balik yung BF. Give me the antidote now. There is no antidote. Gamay pa jud sa smoke bomb para makaikyas. Oh my god. Mura naman yung love triangle. Love triangle bitaw niya usa ka boy og GF kanang nag love sila pero usa ka babae na selos man, love triangle na gyud na. Yup, love triangle gyud. Oh, kalood man. No kissing. Murag kuan na decoy na, fake na sila. Murag mga sagani ni dummies anana. Give Oren back to me. Awalagi sakto. Awalagi guys, sakto ko mga decoy lagi dummies. Oh, nagawas ng aura ni Pinky. Ang aura ni Pinky, namagsuko na kay siya. Huh? I will make you suffer for taking Oren from me.
Agoy, oy, lambing-lambing na gid sila. Oy, gugma na gid sila. Paita. Wow, giprotektahan pod ni Orin si Jevin Girl gamit siyang kaugalingon na lawas, murag body shield, lawas shield. So, patay si Pinky, murag makasala siya, nakaigo siya sa lain na couple si Wenda ug si Gray. Murag makabayad gid siya. I'm sorry, I didn't mean. Oh my god, so embarrassing. Pagkaulaw ana, oy ulawan ka ayo. Kulba. You must compensate for this loss. Awa lagi. Bayad gid siya. Oh, tuana si Oren ug si Jevin Girl iyang rivals. I'm sorry, thank you. Where are they? No! Marry me, my love. Goy nagpropose ni Oren si Jevin Girl kaysa mo-propose siya ni Pinky, nag-propose siya ni Jevin Girl. Ang hypnotizing raman na good. Ang rason raman na good kay ang potion raman good na pekto siyang lawas good. Mao raman ang rason good. Basta ma-break ang spell good oy. Oren, you can't do this! I accept. Please, Oren, wake up! It's me! Pa si Oren sa spell. Wala siya kay numdum ni Pinky. Pinky! Get away! What should I do? Oren has completely forgotten me. Oh my god, na heartbroken si Pinky, guys. Kung natakoy ako ang relationship, di lang nako i-cheat oy kay bati pod nang cheat oy. Alo oy, love ka ni Pinky si Oren. I loved you more than anyone in this world. It hurts. My heart hurts so much. Heart hurts so much. Oren, Pinky's the bad one. She always wants to ruin our happiness. No one is allowed to break our love. Agoy, bugnuan na ni Oren si Pinky, na control gid ang utok oy. Oren, why don't you recognize me? Please wake up. Don't even think about breaking us apart. Na iyang mga photos, ang mga picture niya ni Pinky nakita na gyud. May gani, murag nakakita na siya, murag mo na makanumdum niya. Murag ma-break na ang spell siyang lawas ron, murag mao na ron. Yes, nindot gyud oy, murag mao gyud ning katapusan sa spell. Hinaot ko magana gyud oy. It might make him remember. Magnulian ni si Oren. Yes, go! I should have gotten rid of you sooner. Stop! Please, just stop! Oren will only love me. Enough! Yes, guys. Naulian ni si Oren. Gidepensa niya si Pinky. Liar! I will never love you. Yeah, mauna. Bulaga siya. Bulaga. Get out! I'm sorry for hurting you. I'm a terrible person. I just want you to go back to how you were. Yay! Salamat sa pagtawag, guys. Mauna ni Ron. Na together na gid si Oren ug si Pinky. Paborito din ako si Oren Pinky na Sprunky couple sa Sprunky mod Incredibox. Salamat guys sa pagtanaw. Love story, sad to happy, love story, kaguos to kalipay. Salamat sa pagtanaw. Like and subscribe niya. Bye-bye!